To pini ladak nelitum pherangke amei kephan nangkok ke lapu-an lo, nelitum jasemet Central Youth Wing a Secretary B A Sangho nang represent dunlo, lapen neli ladak Bokajan LA amei pulo, lapen Secretary Kro Sangho dolo, lapen LA in charge Ingti Sangho, lapen ladak CC committee atum, jasemet APHLC klembangphu atum pensi labangso amei phaponlo. Kephan nangkok alamthe abang ke lahenlo, penang an ladak angkrak pen birta kelongdun ateng ke la jasemet Borjan arat atum abang ke kaphere sut adu rong atum abang ke. Lapen ladak alongle phelang kekon nangji pu lapuson angring dokok. Lapen apot latum non kesung ahut konatlo kachiri dampo. Rong arat atum abang ke kamatha kesung asonsi dokoklo. Lasi nelitum aphan birta nangpi pen nelitum labangso amei abang ke phan nangkoklo. Lasi labangso amei nelitum kephan nangkok abang lahenlo, ilitum lake Men Tisso a-area pu aphan chot kalilo, ladak Borjan as a whole. Labangso constituency aphansi kevangjilang arni akeheno ilitum dokokji. Kopi apotsi dokok pulo tangte ladak APDCL pen non kevangji prapjin pen pusi pu latum 18,000 bighas ladak solar project nangke nang-esomji aphan chesikbom. Lasi labangso solar project kopi apotsi Karbi Anglong along nangkangvai pen dak nangkebi. Ongdung atum ke mathaji, mesenlo pusi mathapo. Athe nelitum longle a-compensation longdunji ke pusi penang atum matha tahai. Seta ison pen itum dak kelang nangji abang ke longle ke kaprek kaprek a-district along ta dolang. India angkang ko-an akethe di, ko-an state do dak. Ta kopi apotsi abang, ha North India, South India atum kopi apotsi reject la. Ka-reject la ba the abang ke lahenlo. Labangso solar jongsi nang-e nangsomdet pulo tangte, haladak a-area pen 15 kilometers an ke chotiki chotelo aphan dak thang avarsai detpo. Lapen ladak kopi apotsi avarsai det pulo tangte radiation alam do dak. Solar ke isi lake energy jakong kipi ahormu lake. Factory, industry thetan thetan keranji aphan. Lasi ladak jongsi nang-edet pulo tangte ilitum adung arai along kedo, ilitum akhei, lapen ladak dothulang ke-e kesom ahormu anta kanahok labi aphan lake thetan khayang lo lake. Laisi lo. Lasi bang kaprek kaprek a-district atum ta e-ok epran aphan ta meme pu ajoksi ka-reject lo. Ante council atum kopilo chininedet ma lahai. Project lo polling le itum kedengdun re nangji ke alam kali. Ladak ilitum ok apran aphan ta itum mathapon nangji. Lapen ison abang ke lahenlo. Puthot haladak itum birta kelongthu abang ke. Labangso solar project nang-edetlo pulo tangte ladak pen Men Tisso de, Men Tisso area pen Bonglong Terang ladak rong throksi nerkep kapuri do dak. Sose, sose den na. Laso area along abang ke bang ningkan ko-an pen ningkan pharo ningkan ko-an pen dak longle kerai tanglo, chek inghin. Lapen tharve jangphong kadokave tame dak ke kesom tanglo. Non phir-et aphisi ladak arat atum abang aphan ke latum labangso solar project nang-elo pute tharle vekpo lake. Natlo hadak arat atum kekappo ke. Konatlo kedopo ke. Hem already kethir tanglo. De, lasi nelitum pen abang ke labang ke totally si nelitum APHLC pen ke chedon un-e lake. Athema nelitum karjap ke lake Karbi lapen Inglong aso aphansi karjap binang apot nelitum ke chedon un thekthelo. Labang ke clearly lo Karbi Anglong Autonomous Council aphan. Lapen ako nombor kethom vangthu nang. Nombor kethom abang ke kopilo kepu ke hadak arat atum aphan ke NC, non cadastral pulo lake, kopilo pangte Assam Survey atum vangvelang. Setame lake ilitum dak Revenue Department pen patta pime. Tangte pini arni kopi apot patta pipedetlo? Kopi apotsi bivarelo anajir keding? Lake Karbi Anglong district pu tangdetlo ke. Patta issue lap nangpo. Pipedet. Anke amen keklang athu, keklangdunthu abang ke, patta kelongthu abang ke, Tuliram Ronghang asopo, Sengdon Ronghang, lapen Sangpi Kache Teronpi, lake Tuliram Ronghang ahem asor lo, lapen Amar Sing Tisso, lake itum chinilo ke. Chinilo. EM in charge lo ke ante lake. Lapen CM Taro, secretary, Kache Rongpipi MAC. Lasi do-olang sitame la-ansi paklang pon cholo. Lasi non neli kipudam kangtung ba ilitum kachinidam kangtung abang ke lahenlo. Lahai a EM CM atum a secretary atum an cholongledet ma. Lalo ne karju kangtung abang ke. An cholongledet ma latum ahem an an kachepangtui. Non keduk det a Karbi arat aphan ahem arit jo prithang atum asi longle kithi pulote therak meme alam lake. Non abang ke itum kachini nangji abang ke latum si council along ke dolo. Council along latum si kecharilo. Karbi Anglong ta latum si kecharilo. Tangte latum ke jakong si kevan thu nangpo. Jakong kevan si rat aso aphan si ante ason ason facility vanpi si kelang kalam nangpo ke. Kopi apot rat aphan kether kehap. Dei. Komatne la Amarsing Tisso abang ke phone pensi kelo pu. Hala rong a-signature kosonson lo, gaonbura atum a-signature vanlo ma pu. NOC aphan. Lasonsi ke, kether kehap jo. Lapen jongsi, labangso area jongsi NOC mate nangchedondunde pulo tangte police nangpane bi pu. Ne Karbi Anglong Autonomous Council keja CEM Tuliram Ronghang aphansi challenge lo. Police ke komantu lo kam ke abang ke. Kaheno keklem do amatsi police ke kene nai lo ateng ke. Neli IPC, CrPC porhi lap lo setame nahok ta keme atum aphansi police nep nangji ther nangji pu nahok tok ti hoda. Clearly lo labang ke. Setame threatening pulo tangte komatlo la non la Tuliram Ronghang council abutung aphan nep nangji lake nep nang nangji. Lake rat aphan threatening lake. Dei, threatening lake keme o hormu kali. Kether kehap pulo tangte mo ketheng kechok dokok ta. Lasi nelitum ke non pen ta clear lo, APHLC atum ke nangchedondunde. Jongsi ako klemdet pulo tangte nelitum abang ke lake High Court tame Supreme Court tame kedamji aphan chesik ponlo. Lapen kevangji lang arni an tame nelitum APHLC pen ke arjap thipji labang ke clear lo. Nelitum pen ke. Lapen public a-demand, dei, public a-demand hadak rong throksi nerkep do. Latum abang ke bang labangso alongle ke amek rijang prup pensi latum ke ke-e karche lapen ningkan ko-an pen tame kacherai. Lasi la-an cheraidet aphi tame lason keklempo abang ke alanglitum chedondunde pusi nelitum aphan birta nangpi. Lapen lo ateng ke nang ajat asor government atum le nangklemji, project nang-eji pusitame rong arat atum jongsi, gaonbura atum, SGB atum a-signature pidundedet, chedondedet pulo tangte forcefully pen ladak nangkim nangrang un-e lake. Lo ateng lake, un-e lake. Klem asi un-e, athema ladak ke public atum arideng si jakong do lake. Kosonsi illegal bang hem rit kethirtang alongle le kosonsi kethi bor-ipo lake. Lake lason keklem apot labang ke nelitum strongly nelitum condemn lo la council keja atum aphan. Lapen dothulang, kopi apotsi latum sikarel lo. Non la ekdom ketong sekot pen kether kehap pen tame labangso project nang-e pupo. Kopi apotsi tong relo. Athema nelitum angkrak pen birta kelong pulo tangte 400 crore ke penapdik penapdik isi isi nang release pu. Laso apoisa aphansi la EM CEM atum ke amek chobilor. Hala pu Karbi ai, ladak Borjan arat aphan future kamatha dam nahok ta theklongle. Athema laso a solar project jongsi nang-edet pulo tangte itum e-ok epran aphan kahenopo. 15 kilometers ke lamso lam kali lake. Dak Hidipi an nanglerokji. Athe dak Hidipi pen Mentiso ne ko-an lo kilometer throksi bak si doi. Lapulote Dillai le krai ke la. Zero point le kai ke. Lasi lason e-ok epran aphan kaheno lapen illegal pen longle lapuson kithi bor-i ke netum APHLC atum chedonde lapen APHLC atum ke la rong throksi nerkep atum labangso akehang ketaram along netum APHLC atum arjap dunthip. Lasi pherangke angno nelitum klardak pen pachinilo. Lason kether kehap dokok pulo tangte lake rat aphansi panep nai kali, non council atum latum aphan ansi papanep nai pusi netum appeal. Ako papanep netum jongsi lason kether kehap dokok ponte. Lake media pherangke athengno nanglitum aphan tame klardak pen nelitum nangpachinidunlo. Lapen kevangjilang arni lason la rong throksi arat atum aphan kether kehap lapuson kavedetji aphansi nelitum APHLC abutung pen tame choningridunlo. Lapen nelitum alanglitum laso rong throksi akar-i abang ke lahenlo, longle apatta issue serak nangpo dak. Ladak project abang ke netum totally si ladak pen ke netum ke nangne pulo, rong arat ta nangne pulo, sitame non dobom rong throksi rong nerkep arat atum abang ke immediately latum aphan longle apatta abang issue nangpo. Longle apatta pi nangpo ladak. Longle apatta pilo ponte kedo thirpo lapen latum sitame ason ason avarsai longponpo. Sitame labangso project pen labangso birta kelongdun alamthe ke lapu henlo. Dak nelitum Borjan arat mate 21 nong Borjan constituency arlo. Labangso arlo alo so bangso longle alam ke lahelo. Solar project pu laso kebiji pu adim. Labang ke Mentiso arong alongle lapen arong abang ke latum kadokave pen rong throksi ne do, sorkari gaonbura kadokave latum che chekimukupet pen. Sitame labangso arong alongle ke latum ke kevangmi kali. Lapen Bangladesh pen kevang Karbi ta kali. Lapen konane China pen, konane pen kevangmi, lapuson Bharat pen kevang Karbi, mane Manipur pen kevang Karbi kali. Mane lasi laso Karbi atum ke dak kedo ke pini penap arlo kedo kali, lake kedo barim. Lake 1940 aningkan pensi dak rong keseng lake. Lapen latum 1940 aningkan pen rong senglo, lapen latum cho-e chosomlo, lapen latum bong girja chibilo, je mo la lohan ke-enji aphan, hengri, thenglang ke-enji adim ta mo thengpi thengphrang ta siksak dei lapen kopine lohan ke-enji aphan ta siksak dei pusi latum kechibi alongle lo. Lapen alangtum labangso alongle ke railo, lapen alangtum rong chikimlo. Ta labangso rong chikim along, labangso alongle ke lake khali thai puke ave lake. Mane ladak ke khali puke ave. Athe ladak ke kadokave ta laso arong ke ladaksi atheng alang pute dak pensi latum ke kereng. Lapen ladak ke lekhapra ave. Ladak abang ke. Dak ke lekhapra kom lapen latum dukbak. Jeneka lapu jinso meme. Laso adim ke tovar ta ave, lapen ring lang chosok ta ave, lapen ason ason la government pen, council pen pine a facility kelongdun puta ave. Jinso meme. Chongdat chot, chotulu chot pensi, asomar atum aphan, kono rokom pensi latum lo kapacharli. Tangte non la council asor, laso compensation apoisa kar-i, lapen solar project, laso akene 18,000 bigha, labangso alongle, Mentoso alongle, endel uplote, la Mentoso asor arong arat atum, konatsi kekatpo, konatsi kedampo ante. Latum aphan adim than thekji ma? Kedo adim. Non ke longle pherang kachingkinlo. Lasi anuttin adak Borjan along EM nangmanlo, MDC nangmanlo, MDC nanghai ma angdeng angdeng nangsonsi vangbomsi haibomlo. Bonta anuttin ta la longle kejor. Anuttin ta longle bepar. Thurpak. Lapu ja. Lasi la bang akhei atum aphan abang ke thangta chopu thekthe. Bonta la Karbi atum thirthip pen majority kedo adim abang ke alongle abang thithulo. Hala parok ahom kedo adim Nagaland border pusitame hala bang akhei do adim abang latum pengpheng dam ahe. Bonta la Mentoso arong alongle, rong asor kedukbak alongle kethi, lapen lahai kachini keholo abang ke lake meme lake. Lapen ington nai. CM ta lake abang ke jinso nai, Karbi akhei aphan, akhei aphan chijinso nai lake. Athe la solar project pu ahormu abang ke, nane Telangana, nane Hyderabad, nane Chhattisgarh, Bonwanchal, lahai Kerala, hala puta abang ke kebi kangtumlo lahai ta, setame bang hadak bi ingtungte, pi apotlo. Bi ingtungte adim ke laso gas me-o-e pusi latum ta chinidaklo. Lasi lahai transfer lo. Lasi pu bethe kevan nangpale-i ke lahai. Lapen Karbi Anglong atum la Klurdung along ta latum hadak ta solar project bidai pulo ke laso solar project. Ta hadak rat thurpaklo, un-edetlo, amat lapu Borjan nang transfer lo. Lake ilitum kadokave thekpronglo lake. Lasi laso kangchokche dei. Lasi la Karbi Anglong aphansi lake kanahoklo. Okor Mentoso arong alongle, Borjan alongle pu alam kali lake. Karbi Anglong eplang atum ta lake matha nangne, lason ke choklem nangne lake. Lapen laso abang deng nangne. Lake itum longri longpat aphan, itum aphan khei aphan longri kepetlo, longpat kepetlo, hoi kepet, mei kepetlo, laso abang ke, lason bepar beha keklem abang ke ington nangpo la council asor ta. Lasi pidua amonit aphan ta neli amen pu-et-elo, tebonta la council doprong atum, la EM, CM atum aphan kadokave aphan ta nelitum, neli ahin pen ke choningrilo, lapen labang stop non, lapen laso abang ke rat alongle abang thi nangne pusi neli ahin ke sodak pen neli laso alam abang ke paklardak pen ningjedetlo. Lasi la-an pen ningjesi lam kangton, kardom.